Сарсыарда сандааран тахсара кэрэтиэн, көмүс күһүммүт күнэ күндээрэн тахсара күндүтүөн. Саҥа үүммүт күнү үөрэ-көтө көрсүөхайын. Балаҕан ыйбыт номнуо баранан бүгүн отутус күнэ буолла, саҥа үлэ үөрэх нэдиэлэтэ бэртээхэй бэнидиэнньиктэн саҕаланна. Оттон эмиэ дьэ наар буоларын курдук санаан ылыахайын, бүгүҥҥү күн историяҕа туох суолу хаалларбытай уонна ханнык бэлиэ түгэннэри тосхойор эбитий? Бүгүн аан дойдуга тылбаас күнэ. Холбоһуктаах нациялар тэрилтэлэрэ 2017 сыллаахха бу күнү олохтообуттар эбит. Онтон тоҕо бу күҥҥэ диэтэххэ, кини бу тылбаасчыттар араҥаччылааччыларынан биллэр учуонай, тылбаасчыт, историк, суруйааччы Иероним Стридонскай өлбүт күнэ эбит. Онтон Россияҕа бүгүн интернет күнэ. Биллэн турар, билигин ото интернет хас биирдии киһи олоҕор, үөрэххэ, үлэҕэ, олох бары эйгэтигэр бигэтик киирдэ. Экспертэр этэллэринэн 2020 сылга диэри аан дойдуга 5 миллиард тэрил интернетка холбонуоҕа. Ол номнуо эһиил буолар эбит. Оттон бүгүн биһиги өссө даҕаны бу интернет күнүн туһунан биэрибитигэр кэпсэтиэхпит. Онтон норуот халандаарын арыйан көрөр эбит буоллахха, бүгүн туруйалар соҕуруу диэки көттөхтөрүнэ Бокуруопка номнуо тымныы түһэр эбит. Онтон бүгүҥҥү күн хайдах буолуоҕай? Ол туһунан истиэхэйин. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн, киин улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чааска 1-6 кыраадыс тымныы этэ. Күнүс 12-11 кыраадыс сылаас буолуоҕа, илин эҥэргэ 0-5 кыраадыс тымныы, күнүс 10-8 кыраадыс сылаас. Соҕуруу 0-2 кыраадыс сылаас этэ сарсыарда 6 чааска күнүс 15-14 кыраадыс сылаас буолара күүтүллэр. Бүлүү сүнньүнэн 5-1 кыраадыс сылаас этэ, күнүс 9-8 буолуоҕа. Өлүөнэ алын тардыытынан 0-1 кыраадыс сылаас эбит, күнүс 9-2 буолуоҕа. Арҕаа улуустарга 5-1 кыраадыс сылаас этэ, күнүс 13-8 буолара күүтүллэр. Халыма Индигир улуустарыгар 2 кыраадыс сылаас, 4 кыраадыс тымныы эбит. Сарсыарда 6 чааска күнүс 0-4 кыраадыс сылаас буолуоҕа. Дьааҥыга 1 кыраадыс сылаас, 1 8 кыраадыс тымныы, күнүс 2 кыраадыс тымныы, 6 кыраадыска диэри сылыйыаҕа. Хотугулуу арҕаа улуустарга 0-2 кыраадыс сылаас эбит сарсыарда 6 чааска, күнүс 4-3 кыраадыс сылаас буолара күүтүллэр. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 4 кыраадыс тымныы эбит, салгын баттааһына 746 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар соҕулуу, соҕурулуу илинтэн сөкүүндэҕэ 3-8 миэтэрэ түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Күнүс 4-6 кыраадыс сылаас буолара күүтүллэр. Ото дьэ истибикки курдук тымныыбыт тиийэн кэлэн эрэр. Хассын номнуо алтынньы ый буолуоҕа. Онтон билигин өрөспүүбүлүкэбит сүрүн сонуннарын истиэхэйин. Саха сирэ информационный биэриини көрөҕүт студияҕа Оксана Устинова үлэлиибин үтүө астарынан. Транспорт министиэристибэтин бирикээһинэн дьоҕус суудуналар сырыыларын түмүктээһин болдьоҕо олохтоммута. Ол быһыытынан Анаабыр, Өлөөн, Усуйаана, Дьааҥы, Эбээн Бытантай улуустарыгар уу суолунан маннык сырыы ааспыт күннэргэ тохтообута. Хасыҥыттан Индигиир сүнньүн улуустарыгар уонна Булуҥҥа, Эдьигээҥҥэ бобуллар, алтынньы бэһис күнүттэн Халыма эҥэр, Нерюнгрига, Бүлүү сүнньүгэр тохтуур. Оттон киин илин эҥэр соҕуруу улуустарга, Дьокуускайга, Жатайга дьоҕус суудуналар айанныыллара Алтынньы онус күнүттэн бобуллар. Сылын ахсын ыытыллар ас-үөл дьаарбаҥкатын иитинэн тыа хаһаайыстыбатын министиэристибэтэ бу сыл аҕыс ыйын түбүгүн таһаарар мунньаҕа буолан ааста. Республика биир сүрүн салаатыгар түбүгүрэр дьон аҕыс ыйдааҕы былаан туолуутун иһитиннэрдилэр, кыстыкка бэлэмнэнии хайдах баран иһэрин кэпсээтилэр. Онуоха республика үрдүнэн 110 тыһыынчаттан тахса үүт соҕотуопкаланна, бу уопсай былаан 96 бырыһыана. Оттон бу сайын уопсайа 404 тыһыынча тонна от бэлэмнэннэ, Дьааҥы улууһугар ойуур баһаара туран былаан туолбата. Улуус үрдүнэн билигин хеттаҥаат тыһыынча от оттоннубут уонна бу республикаттан 1 тыһыынча оту ылыахтаахпыт, ылыахтаахпыт, оннутун тиийиитин тыаҕаайыстыбатын министерствота үүнүөхтээх. Ини таһынан 500 тонна комбикорма уонна эбиэһэ эмиэ бу Дьокуускайтан тиэнэхтээхпит. Сүөһү былааннаахтабытын аҕыйахпат туһугар үлэни таһыддьабыт. Ол курдук биһиги 7 тыһыынча сылгы сүөһүнү кыстыкка хаалларыахтаахпыт уонна 2700 ынах сүөһүнү кыстыкка хаалларан тэҥҥэ туоратар үлэни ыытыахтаахпыт. Россияҕа балкоҥҥа табахтыыры уонна шашлык буһарары боптулар. Россия правительствота баһаартан куттал суох буолуутун быраабылатыгар итинник уларытыылары бигэргэттэ. Маны таһынан медицина тэрилтэлэрин уонна кинотеатрдарга сыһыаннаах саҥа ирдэбиллэр киирдилэр. Чуолаан кинотеатрга киинэ саҕаланыан иннинэ көрөөччүгэ баһаар тахсар түгэнигэр хайдах гынар туһунан иһитиннэриэн оҥоруохтаахтар. Оттон балыыһаҕа оҕо уонна ыарахан ыарыһах палаатата бастакы мэндиэмэҥҥэ баар буолуохтаах. Саҥа быраабыла алтынньы маҥнайгы күнүттэн олоххо киирэр. Эмиэ үүнэр саҥа ыйтан Россияҕа дьон олорор дьиэтигэр гостиницалар олохтооһун бобуллар. Ити эрээри маннык дьаһалга бары бэлэм буолбатахтар. Чуолаан Санкт-Петербурга баар Сүрбэ хостелтан чугастааҕы кэминэн үлэтин тохтоторго икки эрэ биэк бэлэм. Атыттар сабыыны уһатан, кэҥэтэн араас төрүөтү тобулаллар. Оттон специалистэр тиһэҕэр үгүс хостел син биир сабыллыа, атыттар күлүк форматка көһөн үлэлиэхтэрэ диэн сабаҕалыыллар. Бүлүү улууһугар куораты көҕөрдүүгэ, тупсарыыга араас үлэ барар. Дойду үрдүнэн биллэриллибит Күөх Арассыыйа экологическай акция иитинэн куорат бары тэрилтэлэрэ субуотунньукка тахсан бэриллибит учаастактарыгар бэс, хатыҥ мастар олоттулар. Всероссийская акция буола турар. Онно биһиги куорат тэрилтэлэрэ ула буоламмыт үлэһиттэрэ бу хас тэһирин мас олордо сылдьабыт, хатыҥнар, бэстэри эмиэ олордо сылдьабыт. Уопсайа бу билиҥки Хомустаахтан территорията таттама сыллыбыт. Бу билигин бу Дом Олоҥхо территориятыгар биэһонча мас олортубут. Уопсайа бу акция кытынна, бу билигин манна биһиэхэ төрдөнчө киһи кытынна. Бу мастарбытын олордоммут биһиги куораппыт тупсарыгар сайдарыгар диэн кыһалламмыт үлэлээтибит. Бу чаастааҕы сахалыы сонуммут итинник үүммүт үлэ үөрэх нэдиэлэтэ ситиһиилээх буоллун, көрсүөххэ диэри. Биир идэлээхпэр Оксана Устиноваҕа махтанабын. Онтон билигин бу кэнники кэмҥэ биһиги төрөөбүт тылбыт сүөгэйин, сүмэтин сүтэрэн эрэбит диэн этии элбэхтик киирэр. Ордук эдэр ыччат бу өттө күннээҕи бар кэл диэн эрэ тылларынан кэпсэтэр диэн эмиэ оттон санаа баар. Ол аайы биһиги тылбыт саппааһа кыччаан, баай тылбыт кэхтэр аакка барар диэн эмиэ куттаналлар. Билигин биһиги тылгын бил диэн рубрикабытын көрүөхпүт. Биһиги бу рубриканан отон хас даҕаны соругу бэйэбитигэр туруоруммуппут. Бу умнуллан эрэр тыллары дьоннор өйдөөн эмиэ бу суолтатын биллиннэр диэн, уонна тылбытын билиэхэйин, харыстыахайын, үөрэтиэхэйин диэн санааны эмиэ дьоҥҥо санатар курдук салҕыы көрүөхайын. Үө диэн тыл суолтатын билэҕин да? Хоох. Хаһан да истибитин дуу? Хоох. Бокула дьиэ өһүөтэ. Өһүө диэн онтон дьиэ өһүөтэ буоллаа дии. Маска үөһэ уураллар битта. Хоох. Истибэтэххит да? Хоох, истибит. Потолок. Дьиэ үрдэ. Дьиэ потологун аттаччылар. Өһүө диэн былыргы дьоннор өһүөлүүллэр манна таҥаһыйаар. Аха, Истибитэ. Кинигэҕэ, киинэҕэ. Аха, истибитэ. Өһүө диэн Өһү диэн дьиэ маһара. Дьиэ били туох өһөтер харай туоҕар бар буолан. Өһүө. Өһүө. Билбэппин. Хайдах өйдүүгүт диэтин? Отон дьиэ өһүөтэ бар. Мин үөһэннэ маннык. Дьиэ өһүөтэ. Өһүө диэн били дьиэ үрдүгэр өһүөтэ истиэнэтэ барар үөһэннэн. Ол уже тылы руннубуппун. Хаанар оскуола дьон билерим була, билиэн руннубутум була. Өйөҥө оттон туора айҕаны эҥитэ хөсәк Кырадаһын диэн тылыны. Кырадаһын да. Таҥасыа, таҥа кырдаҕа хаалар ботон туйа кырадаһын диде. Кырадаһын диэн хоох. Истибэтэххит хаһан даҕаны? Таҥас сыһа. Таҥас тобоҕо. Таҥастан онтон онтон быһа кырыллыбыт. Кырата кырыллыбыт. Ха, оны билбэппин. Кырадаһын да. Кырадаһын. Хаалы тылда. Дьиэҕэ туһалда. Нууччалыыта лоскутки били таҥас материаллары кырыллыбыт. Ким бутах туохта бутахта, үүнээйин бутахта. Туора кырыа дии курдук кыбахайдар маарыныр баатыл дии. Туораттан ытыктабыллаах эрикаттан туора кэллэ миэхэ. Кырдьык эппиппит да курдук бу эдэр ыччат өттө наһаа да билбэт диэххэ сөп эбит. Онно онто хаастаахтар, оттон иһин онон-манан удумаҕалаталлар диэн киһи түмүккэ кэлиэн сөп эбит. Оттон билигин судаарыстыба өттүттэн элбэх оҕолоох дьиэ кэргэҥҥэ араас өттүттэн көмө баар. Билигин ол туһунан сюжеты көрүөхэйин. Үстэн элбэх оҕолоох дьиэ кэргэни туоһулуур дастабырыанньа ийэҕэ туттарыллар. Сайаапканы элбэх өҥөнү оҥорор кииҥҥэ, олохтоох нэһилиэнньэ социальнай управлениетыгар эбэтэр государственнай өҥөнү оҥорор порталга киирэн биэриэххэ сөп. Онуоха төрөппүттэн маннык докумуоннар ирдэниллэллэр. Билигин мама паспора, оҕолор свидетельстволара уонна устудьуон эбэтэр армия сулууспалыы дьэр оҕо баар буоллаҕына, ол справката буолар. Уонна үс төтүөт размердаах хаартыска. Вот. Ону туттараллар биэхэ соцзащитаҕа эбэтэр МФЦ-га. Оттон элбэх оҕолоох аҕаҕа справка бэриллэр, туоһу кинискэлээх төрөппүттэр араас чэпчэтиилээх өҥөнөн туһаныахтарын сөп. Ыраах олорор дьон айаннарын ороскуотун аҥарын государство уйунара улахан көмө буолла. Бу удостоверениеннан дьиэ кэргэн ити билигин дьэ субсидированный билиэккэ туһаналлар. Субсидированный билиэт ылалларыгар удостоверениеларын көрдөрүөхтээхтэр. Уонна ити маҕаһыыннарга, спортивнай ити объектарга барытыгар скидкалаах. Субсидированный билет холобура хаһан баатыланар диэмискэ баа акцияларын. Ол онно туһаналлар. Холобура маама да туһаныан сөп, папа да туһаныан сөп. Ити эбэһээт бары бииргэ көттөхтөрүнэ иннин буолбатах. Тус-туспа да көтөр буоллахтарына бу туох бастар кинилэргэ удостоверение эбэтэр справка папаҕа. Олоххо араас буолар оҕолорун соҕотоҕун иитэр аҕаҕа маннык бигэргэтии дастабырыанньа бэриллэр дуо? Онуоха специалист маннык хоруйдуур. Аҕаҕа билиҥҥи сокуоммутунан аҕаҕа соҕотох аҕа буоллаҕына бэриллэр. Ол оннутугар, холобура, маама удостоверение ылбыт буоллаҕына, аҕаҕа биһи справка биэрэбит, эмиэ статус многодетной семьи диэн ааттаах справканы. Кини ол справкатынан эмиэ удостоверение курдук туһанар, Ол же субсидированный билиэккэ барсар, атын льготаларга эмиэ барсар. Элбэх оҕолоох дьиэ кэргэни өйүүр сокуон биһиги республикабытыгар күүскэ үлэлиир. Онон бигэ туруктаах, кэнчээри ыччаттаах саха ыала үксүү турдун. Софья Наумова, Илья Жараев, Саҥа күн. Күндү көрөөччүлэрбит, биһиги биэриибит быһа эфиргэ тахсар. Ол курдук WhatsApp-таахпыт 8914 279 22 62 нүөмэргэ биһиэхэ бу кылгас сонуннаргытын, иһитиннэриилэргитин ыытыаххытын сөп. Биһиэхэ отун номнуо ыыппыттар, ону ааҕым. Үтүө сарсыарданан убаастыыр күндү эдьиийбитин Екатерина Матвеевнаны бүгүҥҥү үөрүүлээх төрөөбүт күҥҥүнэн истиҥник эҕэрдэлиибит. Чэгиэн-чэбдик доруобуйаны, эдэрдии эрчими наар үөрэ сырыт диэбиттэр. Дойдуттан Васильевтар, куораттан Спиридоновтар, Жироховтар уонна быраата Владимир Кычкин. Өссө биһиэхэ суруйаллар, үтүө сарсыарданан Маалыкайга сиэммитигэр Мирончикка улахан привет ыытабыт, сыллыыбыт, ахтабыт диэбиттэр. Тааттаттан эбээтэ уонна эһээтэ дьэ ахтылҕаннаах сиэн Мирончик. Уонна бу күндү дьүөгэбитин Сунтаардааҕы народнай театр режиссерун Екатерина Афанасьевна Григорьеваны төрөөбүт күҥҥүнэн эҕэрдэлиибин. Бары үтүөнү, кэрэни баҕарабын, доруобай буол диэбит дьүөгэтэ Валентина Васильевна. Онто күндү көрөөччүлэрбит биһиги билигин кылгас тохтобулга барыахпыт. Эһигини олус интэриэһинэй ыалдьыттар салгыы күүтэллэр. Биһигини кытта бииргэ буолун. Истиҥ санаа, сылаас мичээр этиллибит үтүө тыл бу мантан ордук туох баар буолуой киһиэхэ. Эһиги күҥҥүт бүгүн эмиэ ити бу этиллибиттэн саҕаланнын. Үтүө сарсыарданан биһиги күндү көрөөччүлэрбит. Бүгүн сарсыарда биһиэхэ студияҕа дьэ бэтэрдэ кэлэн олороллор. Олус үчүгэй сонуннаах Сергей Зверев Кыыл Уола аатынан үҥкүү театрыттан дьэ биһиэхэ бүгүн кэллилэр. Анна Томская саха национальнай инструменнарын артыыһа, Кыл саха төрүт дорҕоон бөлөх салайааччыта уонна Руслан Габышев маастар, Кыл саха бөлөх солиһа, саха национальнай инструменнарын сөргүтээччи. Үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан. Эппитим курдук дьэ эһиги олус үчүгэй дьэ сэргэх сонуннаахтан кэлэн олороҕут дии. Оннук аха. Ол курдук. Баҕайы хонуктааҕыта биһи маастарбыт, уна солистпыт Казань куораттан үрдүк ситиһиилээхтик. аан дойдутааҕы фестивальга кыттан кэллэ. Бу 14 төгүлүн ыытыллар Европа Азия диэн Россияҕа биллэр Советский Союз кэнниттэн аан бастакы тэриллибит улахан фестиваль буолар. Бу фестиваль буолар Россия араас куораттарынан барар. Ону таһынан Вьетнамҥа ыытыллыбыта, Харбиҥҥа ыытыллыбыта кини дойдутун доларытар. Бу фестивали Союз композиторов тэрийэр. Оны кини халайааччыта Рашид Калимуллин бу биһи Руслааммытын ыҥыран, кини тиийэн оннуттан атын омуктары тэбис тэҥ улахан тэрээһиҥҥэ кыттан, улахан сэргээһини, сэҥээриини хайҕабыл ылан кэллэ. Ол биһи биэс сылбытыгар. Кугсаха быйыл биэс сылбыт. Улахан кэһиилээх кэллэ. Оннук эбитчи, бэйэтэ бэлэх буолбут Бэйэтэ бэлэх. үбүлүөйгэ. Отон эти новая музыка диэн ди фестивальга даата новой музыки диэн. Новой музыки диэн буолла били сөргүтэн, урукку музыканы сөргүтэн, этно-музыкалары сөргүтэн, Хевискөһүс кэнниттэн ыһыллыбытын кэннэ сөргүтэн, бу кыра омуктар, араас улахан да омуктар бэйэлэрин музыкаларын сөргүтэн оҥороллор. Ону таһынан классическая, академическая музыка араас хайысханан барыта буолар фестиваль буолар. Отожа хайдах санаалаах кэллин бу Казаньта? Бу мин бу фестивальга ох саанан кытынным бу. Былыргы ытар охса. Ону музыкальнай гын оҥорбутум. Бу инструмент бастакы идеята Аиза Петровна Решетникова буолар. Уонна Александр Иванович Чахов игин өйөөһүннэринэн бурдук күүс-көмө буолан элбэх киһи үлэтин түмүгэ бу. Бу инструмены хөхтүлэр ахай. Оны этэллэр сахалар эһи этно-инструмеҥҥит сайдыбыт то омук эбиккит дэтэлииллэр. Бу инструмены көрөтөр. Хайгы көрөллөр эбитти. Онтон ордук наачылар бааллар. Бу элбэх үлэ түмүгүттэн тахсар. Онна Бу биэс сыл иһэр оттон эпипи курдук биэс ырыһаланар өттүтүр бу Руслан Габышев кыл струналаах кылыһах, кырыымпа, кыл струналаах кылыһах диэн рукаатынан бу инструменты сөргүтэн, ох сааны оҥорон, ону таһынан таҥсыры да оҥорон, юкагирскай арфа оҥорон арааһынай инструменнары бэйэтэ сөргүтэн, бэйэтэ айылҕаттан бу бэриллибитинэн таһааран, саха дорҕоонун таһааран, Александр Иванович Чаков диэн саха инструменнарыгар үйэтин тухары үлэлээбит киһи биһи биэнтэн тахха хыл көрдөөбүт дорҕооммутун дьэ буллугут. Дьэ бу Руслан булла диэн үрдүктүк сыаналаан, биһиини оттаккынаттаан, биһи үлэбит хаха хиринэнэ буолбакка, араас дойдуларга таххан, ону таһынан атын омуктар эмиэ биһигини тэҥнээхтэринэн, оттон бэйэлэрин курдук көрөн даже ол бу ордук ханааннар бу түргэн баайытык аҕыйах сыл иһигэр сөргүтэ охсоҥҥут билигин үрдүк Мин муна тэнэ сылдьыбыт кэмнэрдээхпин. Кыл устурууна тыаһаабат игин диэннэр. Ону ити Айза Решетникова мин фестивальга дебютер улахан омуктар этэллэр. Бу тюркская цивилизация кыл эрэ струналаах буолуохтаах дииллэр. Биһи основабы сылгы онон кыл. Она казахтар игин этэллэр. Биһи ити устурунаны уларытар да ханаабы суох. Тимир биһиэни уотах дииллэр эти. Таһанаан да көрдөх хонук буолла. Былыр хахаларга хантан тимир кэлиэҕэ. Кылынан эбэтэр иҥииринэн. Оннук. Дьэ биһи эмиэ көрөөччүлэр битэгэр иһитиннэриэхэйин эрэ дьэ. Бу хомустуубун бурдук. Итинник оонньооппут сөхтүлэр аха. Билим маны холбонумун. Барас ньыманан Уонна бу скрипка оттон музыка былыр мантан үөскээтэ дии. Бу тюркская основа, былыргы түҥ былыргыны ороон таһаарар инструмент. Онон былыр түүрдэргэ баралара бар буллаады. Бултуурга тутталлар, хери териле, дьон оннук. Ол кэнниттэн искрипкэ манта хылтаан үөскээн таҕыстаан. Струнный инструмент биир Оннук эбит Бу дууһа дорҕооно диэннэр үрдүктүк сыаналаатылар. Киһи бу дорҕоону иһиттэҕинэ кыра тыастан аҕалаан үрдээн иһэр киһи дууһатын истэрин курдук бэйэтин дууһатын бэйэтин истэрин курдук диэн улахан Олох ханнык баҕарар түгэннэригэр бу музыка киһи дууһатыгар киирэр диэн эбит оннук киһи өйдөбүлгэ Онон бу инструмент через билин сахаларга туох аһылынна хэптиэ били саха горловой ырыаны толордоҕуна этиэхтэрэ дьэ тувиннары түктүбүттэр диэн. Ото бу тюркская основа. Манан оонньуу-оонньуу толоруохха, олоҥхо да толоруохха сөп. Оннук. Дьэ бүгүн биһиэхэ кэлэн ыалдьыттаабыккытыгар, дьэ уонна бу олох бу алыптаах дорҕоону иһитиннэрбиккитигэр махтанабын. Өссө төгүл ситиһиинэн эҕэрдэлиибин. Махталын кытыр. Ото күндү көрөөччүлэрбит бу алтынньы сэттис күнүттэн биһиги компаниябыт абааһы балаҕана сэттэ күн диэн реалити шоуну эһиэхэ анаан бэлэмнээтэ. Ол туһунан дьэ билигин кылгас ролигы көрүөххэйин. Сэттэ күн. Абааһы балаҕана. Реалити-шоу. 12 саха ыччата айылҕаҕа тургутууларын алтынньы ыйга көтүппэккэ көр. Построение напротив своих мест расположения. Время пошло. Күндү көрөөччүлэрбит мин мааҕын эппитим, отто бүгүн Россияҕа интернет күнэ. Бүгүн биһиэхэ студияҕа кэлэн олорор Чокуур Гаврильев Саха Республикатын инновацияҕа, цифровой сайдыыга уонна инфокоммуникационнай технология министрин солбуйааччы Үтүө сарсыарданан Чокуур Николаевич. Дьэ интернет биһи олохпутугар олох бигэтик киирдэ. Урут хас да эрэ то түһэн да баттаппатах тылбыт буоллаҕа дии. Билигин ол онто оҕотон олох били олох тохтоон да хаалар диэтэххэ да сыыһа буолбатах курдук дии. Билигин дьэ буттан туох барыта үчүгэйдээх куһаҕаннаах диэбиккэ дылы интернеппыт даҕаны эмиэ оттон үчүгэйэ да баһаам отон туох тоҕус эмиэ баар дии. Эн ол туһунан санаан. Отомсолоох өттүн мин санаабар ити холобур үс диэн ааттыахха сөп. Бастан туран бу оҕону иитиигэ билиҥҥин эдэр төрөппүт телефоннарын, смартфоннарын туттаран кэбиһэллэр. Оҕо бэйэтэ үүнэн хайдар ол түмүгэр оннооҕор бэйэтин тылынан хаарбат курдук боппуруостара үөскээн тахсыахтарын Иккиһинэн бу ана биһи куйаар ситимэ диэбит интернети. Наһаа элбэх информация баар буолан киһи онно тиийэн мунан хаалыан сөп. Бу төһөтө кырдьыга ымыйата диэбит курдук. Аны сүһүнүн онтон бу инстаграмнаах, фейсбуктаах дьоннор бэлиэтии көрөллөрө буолуо. Бу өйдөөх интеллект, компьютер бу киһи кимин быһаара охсон онно сөптөөх табаарын атыылыыр. Холобур эр киһиэхэ бу эр киһи табаарын атыылыыр кус булт өттүгэр туох атыылах көһөбүй диэн дьахтарга буолаан онтон бу хайдах кыраһыбай буолабын диэн. Ол иһин били киһи рекламаны көрөн бэйэтэ билбэтинэн онно били ыл-түө баран хаалыан сөп. Били ханаабытын салайаллар интернет нөҥүө диэн. Омсолоох өттө итиннэ. Үчүгэй өттө баһаам буолла биллэн турар. Оннук эди. Оттон дьэ бу мааҕын эппитим эмиэ 2 тыһыынча сылга 5 миллиард гаджет холбонуоҕа диэн. Оттон биһиги өрөспүүбүлүкэбит эрдэ хайдах холбонон олоробутуй? Дьэ биһиэхэ оттон түргэн интернет ситимэ диэн буоллаҕа дии. Түргэн интернет оптоволокно диэн түргэн интернет ситиминэн спутнигынан эмиэ холбонон олоробут. Ол курдук 169 нэһилиэнньэлээх пууҥҥа ол аата нэһилиэнньэбит 80 бырыһыаныгар биһи түргэн интернеттээх олоробут. Онно оптоволокно тиийэн турар. Баһаам элбэх үлэ барда аайах ылларга. Это билэргит буолуо бу холобур бу былырыын ити Бүлүү экспреһэ буоллун, Кэбээйский экспресс диэн буоллун Кэбээйигэ кытта тиийдэ. Уонна былааммыт элбэх. Биллэн турар бу федеральнай үп киирэр манна биһиэхэ чааһынай инвестордар харчы угаллар уонна муниципалитеттар эмиэ харчы угаллар. Ол курдук оттон быйылгы үлэ түмүгүнэн диэххэ буоллаҕа дии. Уус Майаҕа интернет тиийиэхтээх, аны туран буоллаҕына Өлөөҥҥө, холобур бу за полярным кругом буоллаҕа дии. Бастакы интернет ити тиийиэхтээх удачный нөҥүө Өлөөҥҥө. Аны туран буоллаҕына ити бу бу сайын улахан мунньах буолан ааспыта. Ол мунньахха быһаха сирин өрө тутаннар, быһаха сирэ хайдыытын учуоттааннар дуогабар баттанаммыт, балтараа миллиардаах дуогабар баттанаммыт ити социальнай объекттарга, алата оскуолаларга, балыыһаларга эмиэ интернет тарҕаныахтаах. Ол биллэн турар, ол аата биһиги холобур этин аабытын 80 бырыһыан холбонон оробут диэн 2 тыһыынча 24 сылга ити бырыһыаммыт 5 төгүл 85 бырыһыан буолуохтаах. Онон 232 нэһилиэнньэлээх пууннарга ити түргэн интернет холбонуохтаах. Онно этиэххэ наада, биһи суотабай сибээспит биллэн турар эмиэ түргэн интернетинэн барар. Ол иһин түргэн интернет киирбит сиригэр Билайн буоллун, МТС буоллун ити базовай станцияларын хаҥарданнар, били LTE диэн ити 4G видео көрөр кыахтаах интернетпитин олордоллор. Онтон холобур үтүө холобурунан буолар ити Билайн компания бар. Билайн компания холобур бу 2 жыл устата 200-тэн тахсан нэһилиэнньэлээх пууҥҥа ити бэйэтин интернетин хаҥардан, онно түргэн халгынынан кэлэр били сотовай сибээс интернете түргэтиэхтээх. Оннук. сөбүтти. Ото дьэ кылгас соҕустук бэйэн иһэн бу интернет өссө хайдах сайдан иһиэҕэй? Кылгас соҕустук. Онтон ити интернет хайдыытыгар биһиги хаалгыннан диибит. Биһиги өйдөөх дьиэ диэҥҥэ олорор буолуохпут. Ол аата холобур биһи холодильникпыт, бэйэбит үүтэ туга бүппүтэн бүппүтүн хакаастаан интернет нөҥүө сакаастаан онно холбонуохпут аны туран уулуссаҕа куопара суох массыыналар сылдьар буолуохтара. Ити барыта түргэн интернет киирдэҕинэ, ити барыта олох кыаллар дьыала. Бу аҕыйах сылынан, 50 сылынан итини улахан куораттарга көрөбүт буола дии саныыбын. Биллэн турар, түргэн сибээс сайдыыта биһи олохпутун чэпчэтиэхтээх. Ол гынан баран биһи киһилии буолабытын кэпсэтэрбитин, ону кытта үөрэрбитин, тэҥҥэ үөрэрбитин, оҕону иитэрбитин, бэйэбит төрөөбүт тылбытын умнуо суохтаах. Үчүгэйин ылан дии. Үчүгэйин ылан. Эп дьэ Чокур Николаевич бүгүн биһиэхэ кэлэн ыалдьыттаабыккар махтанабын. Ситиһиилэри баҕарабын. Махтал. Онтон күндү көрөөччүлэрбит, биһиги билигин кылгас тохтобулга барыахпыт. Биһигини кытта хайаан даҕаны буолун. Биһиэхэ саҥа холбоспут көрөөччүлэрбитигэр эйэҕэс эҕэрдэ, дорҕоонноох дорообо буолуохтун санатабын. Бүгүн балаҕан ыйын отутус күнэ, бэнидиэнньик күн буолла. Оттон дьэ бу билигин сып-сылаас чэйгитин сыпсырыйан иһэ-иһэ аһыы олорор буоллаххытына, минньигэс аһылыгы уонна то бүгүҥҥү күн бэлиэ түгэннэрин санатыахпын баҕарабын. Бүгүн аан дойдуга тылбаас күнэ, онтон бүгүн Россияҕа интернет күнэ. Онтон республика сонуннарын билигин мин биир идэлээхтэрим салгыы кэпсиэхтэрэ. Саха сирэ информационный биэриини көрөҕүт студияҕа Оксана Устинова үлэлиибин үтүө астарынан. Транспорт министерствотын бирикээһинэн дьоҕус суудуналар сырыыларын түмүктээһин болдьоҕо олохтоммута. Ол быһыытынан Анаабыр, Өлөөн, Усуйаана, Дьааҥы, Эбээн Бытантай улуустарыгар уу суолунан маннык сырыы ааспыт күннэргэ тохтообута. Хасыҥыттан Индигиир сүнньүн улуустарыгар уонна Булуҥҥа, Эдьигээҥҥэ бобуллар, алтынньы бэһис күнүттэн Халыма эҥэр, Нерюнгрига, Бүлүү сүнньүгэр тохтуур. Оттон киин илин эҥэр соҕуруу улуустарга, Дьокуускайга, Жатайга дьоҕус суудуналар айанныыллара Алтынньы онус күнүттэн бобуллар. Сыл ахсын ыытыллар ас-үөл дьаарбаҥкатын иитинэн тыа хаһаайыстыбатын министиэристибэтэ бу сыл аҕыс ыйын түбүгүн таһаарар мунньаҕа буолан ааста. Республика биир сүрүн салаатыгар түбүгүрэр дьон аҕыс ыйдааҕы былаан туолуутун иһитиннэрдилэр, кыстыкка бэлэмнэнии хайдах баран иһэрин кэпсээтилэр. Онуоха республика үрдүнэн 110 тыһыынчаттан тахса үүт соҕотуопкаланна, бу уопсай былаан 96 бырыһыана. Оттон бу сайын уопсайа 404 тыһыынча тонна от бэлэмнэннэ, Дьааҥы улууһугар ойуур баһаара туран былаан туолбата. Улуус үрдүнэн билигин хэттаҥ тыһыынча от оттоннубут уонна бу республикаттан биир тыһыынча оту ылыахтаахпыт, ылыахтаахпыт, оннутун тиийиитин тыаҕаайыстыбатын министерствота үүнүөхтээх. Ини таһынан 500 тонна комбикорма уонна эбиэһэ эмиэ бу Дьокуускайтан тиэнэхтээхпит. Сүөһү былааннаахтабытын аҕыйахпат туһугар үлэни таһыддьабыт. Ол курдук биһиги хэттэ тыһыынча сылгы сүөһүнү кыстыкка хаалларыахтаахпыт уонна икки тыһыынча хэттэ сүүс ынах сүөһүнү кыстыкка хаалларан ата тэҥҥэ туоратар үлэни ыытыахтаахпыт. Россияҕа балкоҥҥа табахтыыры уонна шашлык буһарары боптулар. Россия правительствота баһаартан куттал суох буолуутун быраабылатыгар итинник уларытыылары бигэргэттэ. Маны таһынан медицина тэрилтэлэрин уонна кинотеатрдарга сыһыаннаах саҥа ирдэбиллэр киирдилэр. Чуолаан кинотеатрга киинэ саҕаланыан иннинэ көрөөччүгэ баһаар тахсар түгэнигэр хайдах гынар туһунан иһитиннэрии оҥоруохтаахтар. Оттон балыыһаҕа оҕо уонна ыарахан ыарыһах палаатата бастакы мэндиэмэҥҥэ баар буолуохтаах. Саҥа быраабыла алтынньы маҥнайгы күнүттэн олоххо киирэр. Эмиэ үүнэр саҥа ыйтан Россияҕа дьон олорор дьиэтигэр гостиницалар олохтооһун бобуллар. Ити эрээри маннык дьаһалга бары бэлэм буолбатахтар. Чуолаан Санкт-Петербурга баар Сүрбэ хостелтан чугастааҕы кэминэн үлэтин тохтоторго икки эрэ биэк бэлэм. Атыттар сабыыны уһатан, кэҥэтэн араас төрүөтү тобулаллар. Оттон исписэлиистэр тиһэҕэр үгүс хостел син биир сабыллыа, атыттар күлүк форматка көһөн үлэлиэхтэрэ диэн сабаҕалыыллар. Бүлүү улууһугар куораты көҕөрдүүгэ, тупсарыыга араас үлэ барар. Дойду үрдүнэн биллэриллибит Күөх Арассыыйа экологическай акция иитинэн куорат бары тэрилтэлэрэ субуотунньукка тахсан бэриллибит учаастактарыгар бэс, хатыҥ мастар олоттулар. Всероссийская акция буола турар. Онно биһиги куорат тэрилтэлэрэ ула буоламмыт үлэһиттэрэ бу хаста иһирэнэ мас олордо сылдьабыт, хатыҥнар, бэстэри эмиэ олордуу сылдьабыт. Уопсайа бу билиҥки Хомустаахтан территорията мас ыллыбыт. Бу билигин бу Дом Олоҥхо территориятыгар биэһонча мас олортубут. Уопсайа бу акция кытынна, бу билигин манна биһиэхэ төрдөнчө киһи кытынна. Бу мастарбытын олордоммут биһиги куораппыт тупсарыгар сайдарыгар диэн кыһалламмыт үлэлээтибит. Бу чаастааҕы сахалыы сонуммут итинник үүммүт үлэ-үөрэх нэдиэлэтэ ситиһиилээх буоллун, көрсүөххэ диэри. Биир идэлээхтэрбэр махтанабын, онтон билигин мин күн-дьыл туругун санатыахпын баҕарабын. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн, бүгүн сарсыарда 6 чааска киин улуустарга 1-6 кыраадыс тымныы этэ, күнүс 12-11 градус сылаас буолуоҕа. Илин эҥэргэ 0-5 градус тымныы, күнүс 10 градус сылаас буолуоҕа. Соҕуруу улуустарга 0-2 градус сылаас этэ, Күнүс 15-14 градус сылаас буолара күүтүллэр. Бүлүү сүнньүнэн 5-1 градус сылаас, күнүс 9-8 буолуоҕа. Өлүөнэ алын тардыытынан 0-1 градус этэ. Күнүс 9-2 градус сылаас буолара күүтүллэр. Арҕаа улуустарга 5-1 градус сылаас, күнүс 13-8 буолуоҕа. Халыма Индигиргэ 4 градус тымныы, 2 градус сылаас этэ. Күнүс 0-4 градус сылаас буолуоҕа. Дьааҥыга 8 градус тымныы, 1 градус сылаас, күнүс 2 градус тымныы, 6 градус сылаас буолуоҕа. Хотугулуу арҕаа 0-2 градус сылаас, күнүс 4-3 градус сылаас буолуоҕа. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 4 градус тымныы этэ. Салгын баттааһына 746 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар соҕуруу илинтэн сөкүүндэҕэ 3-8 метр түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Кыраадыс 4-6 кыраадыс сылаас буолуоҕа диэн билгэлииллэр. Онтон күн бэҕэһээ продовольствие 2019 диэн дьаарбаҥка ыытылынна. Дьэ араас хабааннаах олус кэрэхсэбиллээх тэрээһиннэр ыытыллан дьон-сэргэ тоҕуоруһа муһунна. Уоннуттан үөрэ-көтө бу олохтоох оҥорон таһаарааччылар бородууксуйаларын үөрэ-көтөттөн атыыласта. Араас улуустартан дьэ бу дьаарбаҥкаҕа кытта кэлбиттэрэ. Бүгүн биһиэхэ студияҕа бу дьаарбаҥкаҕа эмиэ кыттыбыт Сунтаар улууһун Уһун Күөлүттэн Римма Павловна Семенова кэлэн олорор. Кини Благо аҕыс кооператив бэрэссэдээтэлэ Римма Павловна үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан бар дьонум Хахым сирин олохтоохторо. Биһи бу Сунтаар улууһуттан уонча балама кэлэммит бу дьаарбаҥкаҕа бээһэ үлэлэр күн буолбукка кытынныбыт. Уонна бу мин сельхоз иһинэн тэриллэн ыытыллар, сыл аайы ыытыллар ярмарка. Ото сыл аайы бу тэриллиитэ улам мин ханыахпар тупсан хаҥардыллан иһэр курдук. Оны биһи сыл аайы кэлин эмиэ кыттабыт продукциябытын атыылааммыт ото дьэ үп-харчы киллэринэбит. Ыраах диэбэппит, ото масынанан айаннан тиийэн кэлэбит. Онтон быйыл бу кыттыыбыт, бу ярмаркаҕа кыттыыбыт ситиһиилээх буолла. Бу ярмарка гран-притин буһунтар улууһалла. Уонна көһө сылдьар вымпелын знамятын ыллыбыт. Онно итинэн түгэнинэн туһанаммын дьэ Буһунтаар улууһум тыатын хаһаайыстыбатынан дьарыгырар туох баар коллегаларбын ититигистинник эҕэрдэлиибин бу биһи ситиһиибитинэн. Уонна баллаана итини бартын кэпсээн тураммын то биһи быйыл бу Благо 8 кооперативпытын хаҥа тэриммиппит. Быйыл хаҥа. Быйыл хаҥа тэриммиппит. Үрүҥ аһылыгы переработкалыыр тэрилтэ. Инне граммыт баллаана быйыл кыттам бу тэринэн мараммыт бу Минсельхоз иһинэн туох тэриллибитэ. Ити РФ законыгар, 204 законыгар олоҕуран агростартап диэн национальный проект. Вот ол проекка кытынныбыт. Ити күрэх курдук буоллаҕа дии олаата? Күрэх курдук, аха. Онно кыттаммыт баллаанан ити КФХ-бытын Савинова Туяра Егоровна диэн дьиэ кэргэн КФХ гына буолабын диэн бэйэтэ баҕа санаатын билдэрбитигэр. Фермер буолла дии олаата? Фермер буолар. Ону дьэ турарын докумуону хомуйаммыт гынан дьэ бу конкурска красотака кытынныбыт. Онно кыттаммыт үһүүрбэ аҕыс эрэ бу конкурсан тииһэ диэбиттэрэ. Ото дьолор истэригэр киирэммит дьэ бу ыламмыт бу сертификаппын бээһэ туттардылар. Бу тутан олоробун. Грант ыллын ол аата дии? Аха, бу конкурска кыттаммыт бу КПХ-быт ыллаа дии. Бу кооператив иһинэн хим бир. Уонна туран баллаанын иккис биһиһитиһибит диэн туох быйыл ол оборудованиебытын ин баһаҥа тэлтэбитер ылыахтаахпыт буоллаҕа дии. Ону били хаччыбыт суох. Били олох нууртан хаалаабыт дьоннор. Иннегерен бу матайбытар дьэ улахан көмө ама буолбут ити бу улууспут халалтатыгар чуолаан Анатолий Васильевичка уонна экономика отделыгар Борис Трофимовичка махталбытын тиэрдиэхпитин баҕарабыт. Кинилэр бүтүн өйдөөн, өйөөн бу халқы үлэлиэхтэрэ диэн эрэнэн туран фондаттан хаччы биэрбиттэрэ. Оборудованиетын ыларбытыгар онтукайбытын эмиэ дьэ бу аҕаламмыт бу агростартапка конкурска кытын кооперация конкуругар кытыннараммыт биэһэн бырыһыан эмиэ возмещение кытынныбыт. Онтукайбыт эмиэ ыллыбыт. Онтукайбыт уже түспүтэ. Онон дьэ үөрэ. Ситиилээхтик кыттар эбиккит Рима Павловна. Туох итиһи тиһибит барда буланан туох биһиби эбис заслуга буолбатах. Тута аҥаара диэбит курдук Улахан үлэ түмүгэ буолла дии. Отоһонну курдук аха. Оны бу отдел кооперация бу туох животноводчество департаментын нөҥүө үлэлиир. Онтон били халаяччыта буоллаҕынан Артем Александрович, онтон кооперациябыт начальнига буоллаҕынан отдел начальнига Аял Иванович, оны Инна Йосиповна үлэлииллэр дьаһара күүскэ докуменнарбытын боруоста хокуон хараҕын бартыман точка тэтиэ көрөн туталлар. Олох били күүстээхтик хонтуруоллаан туталлар. Онньагынан бу биһи холобура тыаттан кэлбит киһи биһи хар үлэтин эрэ хатыр буоллахпыт дии. Документация үлэтэр, конечно, мөлтөхпүт. Оны билиниэхэ наада. Ону мантайбыта дьэ бу көмөлөһөргө туох тэриллибит быйыл. ЦИКОС диэн. Центр информационно-консультационной образование диye курдук. Ол департаментмыт туга халаяччыта болланан Семен Николаевич. Уонна бола бу отделбыт начальниктар болланан Анатолий Дмитриевич аһар көмөлөстө. Уонна бу эдэр кыыс Ульяна Петровна аһар көмөлөстө документүгэр. Кинилэр көмөлөһөннөр ыйан кэрдэн бу документы манна коҥору хабытын Инне гынаммыт дьэ бу көмөлөөн бары куолаан дьэ бу граны уонна бу тугу ыллыбыт. Очону бу киин буолла бу эһиги курдук фермердерге холоро улуустан иин кэлбит дьоҥҥо сүбэ-ама биэрэн бу докуменнарыгар көмөлөһүө эбитти. Наһаа үчүгэй диэ. Вот кинилэр көмөлөһөллөр. Онон дьэ коллегалар бэлэтиэхпин баҕарамын олох толлубакка кыммакка докумеммитин кыайыахпыт суоҕа диэбэккэҕэ кэлэн кыттын диэн эһиилэмиэ буолар бу хүрбөтө сылгалы барар проект национальный проект. Оны хылаайы кыттыах көһө. Оны этин этен тураммын ото дьэ туохпутугар бу ити кооперация биккиэнигэр били ити кытынныбыт дэмиэ. Онон бу консультационный киин тэриллибит аһара үчүгэй уонна ити туох биир Минсельхозка баара эмиэ үчүгэй дии санаатыбыт. Бу хостон киирэммит документын туттаран бараммыт дьамантайга сыыһа диэтэхтэринэ нөҥүө хоско бараммыт уже көннөттөрө хом. Барыта чугас дии. Барыта чугас биир Оттон Рима Павловна бу ярмаркаҕа кытты холору эһиги эмиэ атыы тутуу таһына буолбакка атын дьону эмиэ көрөр буоллаххыт дии. Атын фермердэр үлэлэрин дии. Оны эн тугу бэлиэтии көрдүн? Туохха тугу сэргээтин? Олох сэргээбитим диэн мин бата туохтары ити частный фермердер бааллар дии. Ити мүөт атыылааһына диэбит курдук, ити били дикоростарга билин хитинитер киирэн эрэллэр. Чохолобура үүтэ таһылык постоянно бар диэбит курдук. Ол уже били тэнийэн республика уже кыаҕын ылбыт тэрилтэлэр. Ото постоянно кыттааччылар. Онтон билин хаҥа ити үөдиэн бил таххаатааччыларбыт ити кыра кыпыхааларбыт кыттан эрэллэр үчүгэй диэн сэргээтим. Ото биһиги дьоммут итини кыттыахтарын сөп холобур улууспут иһигэр диэн. Ото биһи дьиҥинэн элбэх фермердэр бааллар, кыпхаалар бааллар. Ото дьэ инникитин дьэ кытталлара буолла. Ати арый даҕаны саҥа сүүрээни дьэ сэргии көрбүт эбиккин дии. Сүүрүкэлэ, ха. Оны багра стартап диэн тэриллибитэ бу нас проект бу хүбөтү тылгыда эмиэ олус үчүгэй. Барылар көмөлөһүннән диэн дьэ. Дьэ, Рима Павловна бүгүн сарсыарда биһиэхэ кэлэн ыалдьыттаабыккар уонна оттон бу ситиһиигинэн эҕэрдэлиибин, махтанабын. Бүгүн биһиэхэ кэлэ сылдьыбыккар ыраах сиртэн кэллэххит Ыраах. Ин айанныахха наада, өссө өссө табаардаах диэн. Дьэ, күндү көрөөччүлэрбит, кылгас тохтобул кэнтэн көрсүөхпүт. Күндү көрөөччүлэрбит үтүө сарсыарданан санатабын бүгүн балаҕан ыйын 30 күнэ бэнидиэнньик. Отон билигин дьэ тахсар сюжеппыт киһиэхэ барытыгар туһалаах буолуон сөп. Тоҕо диэтэргин хортуоска биһиэхэ иккис килиэппит тэҥэ буолар. Онтон бу аһы сөпкө харайыы доруобуйаҕа туһалаах эбит. Ол туһунан көрүөхэйин. Хортуоппуйбутун хомуйан бүттүбүт, оттон хайдах гынан сөпкө харайдахха кыһын устата үрдүк хаачыстыбалаах сибиэһэй хортуоппуйу сиибит. Ол туһунан билээри биһиги тыа хаһаайыстыбатын научнай чинчийэр институтугар кэллибит. Анна Викторовна үтүө сырданан хортуоппуйу харайыы туохтан аҕалынарый? Бастатан туран олордуу үлэтэ барта бүппүтүн кэннэ хранилищены бэлэмнэниллиэхтээх. Бастатан туран биир биэдэрэ ууга избиэскэни, 2 кило избиэскэ 100 грамм алтан купороһун суурайан бараҥҥыт суурайан баран ыстарыахтааххыт эбэтэр сыбыахтааххыт. Ол сыбаан бараҥҥыт эбиһээт хранилищеҕытын куурдуохтааххыт. Куурдан, хаалгылатан бэлэмниэхтээххит. Ол кэннэ биирдэ хомуур үлэтэ хаалыныахтаах. Итинник бэлэмнээтэххитинэ хортуоппуйгут ордук үчүгэйдик кыстыаҕа. Тим хранилище уонна умуһах температурата кыратык араастардаах. Ол эбэтэр сир хортуопуйду, эбэтэр сиэмэҕэ аналлаах саас, эбэтэр сааскы атыыга таххар хортуопуйду тус-туһунан температураҕа кыстанар. Ол курдук кыһыҥҥы өттүгэр атыыга бэлэмнэниллибит эбэтэр сииргэ бэлэмнэниллибит хортуоппуй арыы үрдүк градуска кыстатыныллыахтаах. Ол ата үс эбэтэр 4 градуска туруохтаах. Онтон сиэмэҕэ эбэтэр сааскы ыһыыга ин бэлэмнэниллибит хортуоппуй чут кыра градуска туруохтаах эбэтэр олта 0 эбэтэр 2 градуска иһиги тутуохтааххыт. Хранилищета эбиһээт хараҥа буолуохтаах. Хараҥаҕа тутуллуо ото бары билэргит буолуо. Хараҥа буолуохтаах, сырдыгы хортуопуй сөбүлээбэт, эрдэ көҕөрөн хаалар. Көҕөрөн хааллаҕына именно атомеженучалы эттэххэ вкусовой туга характеристиката уларыйан хаалар. Ол иһин буоллаҕына обязательно хараҥаҕа тутуллуохтаах хортуопуйу. Вот оннооттон хортуоппуй уопсайынан бу Саха сиригэр биһиэхэ түөрт период ааһар кыстатар кэмҥэ. Ол курдук лечебный диэн режим охлаждения диэн зимний уонна весенний диэн режим периодтардаах хортуоппуй. Ону дьон кыстатар кэмнэригэр ону тутуһа сатыахтаахтар курдуллуохтаах. Бастаан бу хортуоппуйбутун хомуйдубут. Ол кэннэ хортуоппуй бу күһүҥҥү уонна сааскы кэмҥэ хортуоппуй ордук күүскэ тыынар. Ол тыынар кэмигэр хортуоппуй күүскэ салгынынан курдуллуохтаах. Ол хранилище, хранилище иһэ аҕыһын аҕыһын 5 бырыһыан сиигэ буолуохтаах. Ол ити биһи куртубут аҕыһын аҕыһын 5 градуска сикпитин түһэрдибит. Ол ити этиллибитин курдук температура, салгын сиигэ хранилище иһигэр, умуһах иһигэр уонна ити хараҥата диэтибитти. Ити хараҥата туохтуур, сүрүн оруоллоннуур. Оттопуйгутун уруох иннинэ сытыйбыт, быһыллыбыт эбэтэр маннык хаһаайыстыбалар хомуйар буоллахтарына, бile трактор алҕас тэпсэн кээспит буоллаҕына дуоча механические повреждения диэн нууччалыы эттэххэ туох эрэ эһиги хараххытыгар көстүбүт буоллаҕына, оннук хортуопуйу кыстатыга ууруһуохтааххыт. Или уурар буоллаххытына, ити же үлүйбүт туу, кыра сытыылаах тутуохтаах туу буоллаҕына, оннук хортуопуйу иһи туһунан уураҥҥыт кыһынын харыйыахтааххыт. Хортуопуйу кыстатыыга сүрүн оруолу ити этиллибитин курдук температура, салгын сиигэ хранилище иһигэр, умуһах иһигэр уонна ити хараҥата сүрүн оруолу оонньуур. Дьэ кырдьык даҕаны олус үчүгэй сүбэлэри, туһалаах сүбэлэри биһиги иһиттибит. Билигин ханнык баарар ыалта дьэ хортуоскатын хомуйан билигин ааҕынар буолуохтаах дьэ кыһыны туорууһукпут дуу, суох дуу диэн онтон дьэ сөпкө харайыы онно эмиэ улахан оруоллаах. Онтон дьэ бу иллээх, бигэ туруктаах дьиэ кэргэн уопсастыба тулхадыйбат тутула буолар. Горнайдар биир тумус туттар ыаллара бензеллэр бары өттүттэн талааннаах дьоннор. Кинилэр ханна да тиийдэллэр, маҥаныларын ааттын дорҕоонноохтук ааттаталлар. Кинилэр тустарынан сюжеты билигин көрүөххэйин. Ыал аҕата Алексей Өймөкөөн улууһуттан төрүттээх. Кыра сааһыттан музыка алыптаах эйгэтигэр убаммыт киһи күн бүгүн олохтоох сынньалаҥ дьиэтигэр үлэлиир. Оттон ыал ийэтэ Ксения төрөөбүт нэһилиэгин орто оскуолатыгар библиотекарынан хотуулаахтык үлэлиир. Түөт эрэ уолаттара кинилэр сарсыҥҥыларын түстүүллэр. Биһи улахан уолбут Толя диэн, кини алтыс кылааска үөрэнэр. Иккис уолбут буоллаҕына Артур диэн, үһүс кылааска үөрэнэр. Уонна икки кырачаан уолаттарбыт игирэлэр Авдейдаах Алекс старшай группа итиллээччилэрэ. Миигин аҕам алта ааспыта үөрэппитэ, дьыссаакка ыртахпына, подготовка ыртахпына, онтон первый класска. Сардаана Эһэкки диэн ырыаны ылааппыт. Билигин мин уонтан тахса ырыаны анньыыбын. Хаһан сөбүлүүр ырыам туман. Тыа ыалын сиэринэн ынах, сылгы иитэн, оҕуруоту хото олордон сылы эргиччи түбүгүрэллэр. Хаһаайыстыба дьиэ ис-тас үлэтигэр уолаттарын кыра эрдэхтэриттэн илдьэ сылдьан, үлэ сатабылларыгар үөрэтэр үтүө үгэстээхтэр. Айылҕаҕа тахсалларын туохтааҕар да ордороллор. Сир аһыгар бука бары күргүөмүнэн сылдьаллар. Бэйэлэригэр хаһааналларын таһынан нэһилиэк аҕам саастаах олохтоохторугар сир астаан, үтүө санааланыы акциятын көҕүлээн ыыталлар. Аҕа баһылык эр киһи сиэринэн бултка-алтка уолаттарын кыралаан эмиэ сыһыарар. Биһиги икки ыанар ынахтаахпыт, икки ньирэйдээхпит. Бу оҕолорбутун илдьэ сылдьаммыт, бу ынахпытын сарсыарда киэһэ ыан үүппүтүн туттарабыт. Күҥҥэ оттон 25 киилэ курдугу туттарабыт. Уонна биир сибиинньэлээхпит, үс биэлээхпит. Уонна сыл ахсын оттуубут. Сыл ахсын оттон тракторынан оттуур буолан табаранныбыт. Бу улаттар игин улаатаннар илии-атах буолан күүскэ көмөлөһөллөр. 15-30 тугу тоннаны сыл ахсын дайбыыбыт. Быйыл тиийэр Быйыл отон быйыл тиийэр сыл ахсын тиийэр оппутун булабыт. Билигин быйыл бу асфальт оҥороннор олох үчүгэй буолла. Күн-дьыл турдар. Күн-дьыл турдар оттон олох. Бу трасса бутара тахсыахпытын наада, оны олох. Ходуһабыт эрин чаас тиийэбит. Үчүгэй. Эдэр дьон сүрүн үлэлэринэн дьиэ-уот хаһаайыстыба түбүгүнэн эрэ муҥурдаммакка, нэһилиэк, улуус общественнай, культурнай, спортивнай олоҕун көхтөөх кыттыылаахтара. Ол курдук Ксения үлэлиир оскуолатын идэлээх сойууһун бэрэссэдээтэлэ, олорор Чараҥ түөлбэлэрин салайааччыта. Алексей уһуйаантан саҕалаан нэһилиэк оҕолорун тыыннаах музыка эйгэтигэр сирдиир. Олоххо көхтөөх, иллээх дьиэ кэргэн сомоҕо ситиһиитин киһи ааҕан сиппэт. Ситиһиилэр хайысхалара да киэҥ. Оттон саамай күндүлэрэ кинилэр түөт эрэт уолаттара. Саҥа күҥҥэ анаан Горнайтан Адриана Тастырова, Иван Слепцов. Күндү көрөөччүлэрбит ото бу күннэргэ министр дьылабыай оонньуу түмүктэммитэ. Бу оонньуу ото бу сайдар, үөрэнэр баҕалаах, өрөспүүбүлүкэ сайдыытыгар кылаатын киллэриэн баҕалаах уонна куруук инники күөҥҥэ сылдьар дьону муспута. Кыайыылаахтартан биирдэстэрэ бүгүн сарсыарда биһиэхэ тиийэн кэллилэр. Биһи кинилэри кытта билсиэхэйин Сардаана Иванова, коммерческай баан салаатын салайааччыта уонна Юрий Борисов Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет төрдүс курсун устудьуона. Үтүө сарсыарданан. Дьэ бастатан тураммын эҕэрдэлиибин бу кыайыыгытынан. Дьэ хайдах кытынныгыт кэпсээн. Бу сыллааҕы оонньууну наһаа сөбүлээтибит. Бу сылга министр оонньуугун биирис төгүлүн ыытылынна. Урукку оонньуулартан уратыта диэн урут хамаанданан оонньуу сыаналанар этэ буоллаҕына, бу сылга бэйэн көрдөрүүгүн, бэйэн талааҥҥын таһаарар оонньуу ааста диэххэ сөп. Уонна самай главное, конечно, бириистэр. Урут компьютерин билэхтир булахтарына быйыл самай-самай киһиэхэ наадалаах үөрэх буолар. Ол иһин бары олох астынан туран кытынныбыт диэххэ сөп. Атын мин билэрбинэн Соҕуруу Кореяҕа үөрэнэ стажировкалана Аха, Солбридж бизнес оскуолаҕа грант. Үөрэнэ барар бирииһи ылдын. Аха. Юрий эмиэ хайдах кытыннын? Онтон быйыл алта аамастан ити хайдах уларыйбытый дии курдук темаҕа эттэххэ быйыл отбор уларыйбыта. Хаамын күүскэ отбор ааспыта. Холобура урукку сылларынааҕар кытары холоотоххо быйыл хастаанын төгүл участниктар элбээтилэр бэйэлэрэ. Быйыл 5 тыһыынча, 5,5 тыһыынча уопсайынан заявкалартан талыллан 112 эрэ оҕо кэллэ. Финалга дии? Да, 112 оҕолор улахан дьоннор уонна тэрийэр опыттаах дьоннор диэн арахсаллар. Түрдүн биэстэригэр диэри кыттыахтарын сөп этэ дии? Мин билэрбинэн. Онно уопсайынан эттэххэ тэтимнээх баайдык ааста. Холобура, от ыйын бэһис күнүгэр бастакы этап бүппүт буоллаҕына, ол кэннэ уже иккис, үһүс этап аастылар. Ону этаптара ататыттар. Холобура, бастакытан тест буоллаҕына иккиһэ видеопрезентация буолбута. Бэйэбит туспутунан тугу диэхпитин баарабытын. Туох маннык этэргэ достоинстволаахпытын көрдөрөр этибит. Онтон буоллаҕына бэйэтэ финал аҕалмыта. Үс эрэ күннээх. Мин бэйэм чиһин эттэххэ финал бачча баатык кэлиэ диэн санаабатаҕым. Этэргэ биир иннэрээттигэр бэйэм үлэбэр олорбутум, үөрэхпэр олорбутум, онтон билигин манна бу улахан дьоннору кытары, халайааччылары кытары тэҥҥэ алтыһан кытынныбыт диэн хайдах эрэ интириэһинэй баай этэ. Онтон тугу кыайдыбыт диэн буоллаҕына, биһиги түөрт оҕо эбии үөрэхтээһин диэн эбэтэр туохха магистратураҕа эбэтэр развивающий курстарга ыытталар биһигитин гран главы курдук. Оточа тургутуулара араас хабааннаах этэ дии. Оонньуу этаптара бэйэн толкуйдаан таһаарар, төһө түргэнник быһаарыны ылынаргын араас өттүттэн сыаналыыллар уонна даже киинэ устубуппут. Кылгас роликтары. Хайдах командаҕа оонньуургун, хайдах салайаргын, хайдах төһө креативныйгын, онно төһө саҥаны киллэриэххэ баҕараргын, ону барытын сыаналыыллар. Отон ханнык ыарырҕаттыгыт ту? Отон самый ыарахана биир оонньуу буолбута конкуренция. Хас даҕаны предприятие бар, оҕолор конкурируйдууллар. Оны эн сөптөөх быһаарыныы ылынаҥҥын кинини прибыльгэ таһаарыахтааххын. Ол хаамын бастакы өссө. Кэлбиппит, онно сразу төбөтүн ылап курдук көтөн кэлбиттэрэ, инник тугунан онно миэхэ эмиэ хаамы ыараханын. Гынан баран атын туохтар тэрээһиннэр уже чэпчэки соҕус буолбуттара. Хаамый холобура мин астыммытым диэн соц тэрилтэлэргэ барбыппыт. Туох инбэлииттэри кытары үллэһэн, хайаан интервьюировать оҥорбуппут уонна бары араас-араас заданиелаах этибит. Ким эрэ үҥкүү фольклорнай заданиелаахтар этэ, үҥкүү, хомус иин көрдөрөлөр этэ, онтон биһиэнэ холобура познавательный викторина тэрийбиппит. Туохха эти техникумҥа, инбэлииттэр техникумнарыгар. Сөп. Дьэ, Сардаана Юрий эһигини бу ситиһиигитинэн, кыайыыгытынан эҕэрдэлиибин. Өссө даҕаны үүнэ-сайда турун, инникитигэр барыта табылыннын эмиэ. Онтон күндү көрөөччүлэрбит, биһиги эмиэ сарсын бу бириэмэҕэ көрсүөхпүт. Барыта тэҥҥэ буоллун. Үлэ таптырбын сиһили кэпсиргэ Эн мин тапталбын быраҕы мастерга борга тэпсиме Ын хара харахтарын меген ирдәрәтілер Билигин кимону меха Булан биэрэр төһө да ыыраххын Мин син биир ситиһиэҕим Илиттэн сиэтэҕим Оргуйдук сипсийиэм Көтүөх иккиэн эрэ Ыраахта сирдэргэ Көтүөххэ халлаан устунан биһикки Көтүөххэ кынаттах көҥүл кылар курдук Көтүөххэ Үөһэ куйаар эу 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 Көтүөххэ халлаан устунан биһикки Көтүөххэ кынаттах көҥүл кылар курдук Көтүөххэ Үөһэ куйаар эу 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 Куттама миигин тапталбыт уота Умулуна диэн син биир эрэнэбинэн Эргиллэн кэлэн уруккуну умнуохха Кэскили түстүөххэ Бу олохпут устуктарын икки айаҕыннара туоруохха Төнүннэрэр киһи үрүҥ түүннэр бүткэмнэрин Күлэйдии сылдьан илиһилиттэн ылсыһан Биирдэ бэриллибит олохпут кэрэ түгэннэрэ Хатаммыта умнуллубат диэн биһикки өйбүтүккэ Көтүөххэ халлаан устунан биһикки Көтүөххэ кынаттах көҥүл кылар курдук Көтүөххэ.